Magnano mbola tsara atsika jiaby mpagnaraka eto, ary magnano mbola tsara koa vahoakany Ambarivobe. Tsy atao tsy hisaotra, raha tsara baka isaorana, ary tsy atao koa tsy ny hirehareha ny vitany zandry Wawa. 11 taogno izy nanaovany Somaroho festival. Koa tsy aiky nateraka zegny jery fa nisy fagnahy atokisana ary fatavandraigny. Tsy nora nidiavin'ny zandry Wawa, nandalovan'ny zandry Wawa tamin'ny 11 taogno nagnanaovany festivalin'ny Somaroho zegny. Rango izy nandady, ndraiky izy nianatra nitsangana, ndraiky natao tata, ndraiky izy nandeha navy amin'ny 11 taogno nany. Isaorana volaniko anao zandry, mahalasa lavitry, reharehan'ny faritry avaratra mahazo tapany andrefa igny, fotony maro baka olo tsy mahay hoe baka ia mary moa Wawa igny. Tsy agny loatra ny dirako fa ny tsara nataony. Toiza zandry, tsy hoe ke olobenao zaka hijoro anao niany, non. Haiko, tsapako, hitako ny fahatandroanao, ny fahazazagnanao taJamanjary teo. Samy tsy aiky na Jamanjary atsika, samy zanaka Jamanjary atsika. 11 taogno festival sorogno, ary eto koa za misaotra anareo mivady Wawa ndraiky vadiny zegny, 7 taogno ro niaraka, 7 taogno vadiagna ary fomba nataondreo mivady. Dikan'izegny tsy niany nomoaly. Vadiagna tsy vita koa jery tsy fagnaraka, matoro navy 7 taogno niarahana, 7 taogno nivadiagna, 12 taogno nanaovana festival Somaroho. Bebe nandalovagna zegny zandry. Isaorantsika ny razana ny Zagnahary, anao navy tamizegny. Nomaly moa nanao nagnano fanikafana 11e édition ho izy fivolagna roa zay ny festival Somaroho. Maravoravo, tsisy raha azo kianina, ary tsisy ratsy. Na ny mpitondra fanjakana Ambarivobe ara azo ataotsika hoe isaorana, fotony iro no agnisany koa hoe za manjaza. Koa tsy tioro mety tsy nahazo lalagna anao nagnano zo, koa tsy tioro mety tsy nahazo toeragna anao nagnano zo, kanefa ndraiky amaha olobe ny Ambarivobe ro isaorantsika koa ro mba tsy ala lavitra anao. Marigny plasindreo fandimbiasana ny fanjakana amitsika io, ataoko fa ny amin'ny magnaraka ho avy eo koa mba hagnano tsara fiarahana miasa am'zandry Wawa festival Somaroho. Raha koa tsara baka Ankatsaregny, Amboary, marigny tsy mora magnano raha zandry, nefa nanao nagnano natatra 11 taogno zegny. Fa zao izy idirako hely le hoe
mot festival. Tsy le nataonao ratsy zandry io ao a, tegna tsara. Isaorako koa ny mpagnampy anao, ny sponsornao jiaby nino, fa ny fankatsaragna raha iarahantsika magnano. Sosokevitry mety ameko anao eto zandry, sosokevitry mety iarahanao mandinika amin'ny ray aman-dreny an-tanàna, même ro sponsornao ro mety anagnanao koa hoe karakory hevitry zoko be igny. Fôtony raha koa tsara ianarana. Za tsy mivola anao tsy mahay, anao mahay, mataonao navy vola raiky amby taogno, fa ny mankatsara raha ny ataontsika. Mataony safidianinao zandriko hoe festival ho anao. Maro raha fognosiny mo zegny. Za tsy mivolagna hoe za farany mahay raha, sao koa boka misy mamadiky volagna fa navy koa tragnony fagnahy lapan'ny cerveau, non tsy agny lalagna. Fa mpanakanto anisan'ray areo amin'ny faritra avaratra, zandry indrindra zandry wawa, hainy raha zegny, tsapany raha zegny. Fa noho n'izy zandriko tsara nataony, za magname solution. Le mot festival zandriko mety hainao, mataonao navy vola raiky amby taogno, fa zao izy solution ameko. Ampiasa amin'ny tokon'izy le mot festival. Za tsy mivolagna le somaroho, zo baka olo jiaby samy misomaroho nany, fa le mot festival zandriko anareo mpikarakara miaraka aminazy, ameko solution anareo am'le hoe mot festival. Ambarivobe io managna tantaranany, managna ny lazany, managna ny maizy izy, ary managna ny mampiavaky izy. Matao izy nataon-Dragnahary nosy, tsy natambatra n'izy amin'ny Madagasikara fa nasitaka n'ila izy niala Madagasikara. Fa izy ndraiky Madagasikara fa izy managna ny maizy azy, na an-dranomasina, na antety, na ino, managna maizy azy io Ambarivobe io. Ny tiako aviagna karaha ty zandry. Sosokevitry ho zaho, anao fa nampiasa le mot festival. Festival zay baka zandriko mifogno raha maro. Mitondra raha maro. Ke ty solution avako, koa mety aleva, fa koa ndraiky tsy mety, vatry tsiraikitry tsy maharatsy fihavanana. Ambarivobe maro antety nahatambatra izy araiky ho Ambarivobe. Maro olo samy baka antetinany nahatambatra izy araiky Ambarivobe. Samy managna vokatra, samy managna maizy azy ro io antety aby reo. Na ro baka o Antanibe ndray vao, na ro baka ato antintignana ato Mazoronosy faly reo, samy managna ny maizy azy. Ny tiako aviagna zandry, ny tsara vitanao tiako ampianao agnatin'izo, mba ampiasainao le hoe mot festival. Za tsy mikotrana le somarô, fa le mot festival tiako ampiasainao zandro. Aboaha mazanaka Ambarivobenao, mazanaka Maromandianao ny culture.
tanàna tsisy culture io tsy tanàna zandriko, ary tanàna tsy hay culture io tsy tanàna koa. Zegny navian'ny vazaha nagnano hoe festival. Ny tiako viagna zegny soma ro io haligny baka ny tegna fagnanaovana ro izy, kanefa ndraiky tsarova mety tsaroana ro fa za fo mampatsiaro. Misy ray aman-dreny anie tsy miboaka haligny fa miboaka matsagna, misy tsaiky anie tsy miboaka haligny fa miboaka matsagna. Maro mana talenta, ko ro baka antety ao maro mana talenta, ao ny mahay mitendry accordion, ao ny mahay mitsoka kabiry, ao ny mahay magnano trotrobe, ao ny mahay manjaitra, etc etc etc. Donc le mot festival zandriko tiako ampiasainao folo araiky amby taona nagnandalovanao zay. Ndre za koa mikonty hoe folo taogno ny tegna mariny, fôtony nisy taogno araiky atsika teo nazony Covid-19 igny, atsika tsy salana azonao ataotsika. Donc aloha ataoko hoe folo taogno zandry. Ino amizay raha tiako aviagna? Ro baka antety ao ane mba tegna boaka talentandreo zandriko. Ireo baka antety ao, baka antany be ndrefa, baka ato antignana ato Renosy Faly sy ny Forongony mitindro jiaby, mba tegna boaka talentandreo fa tsy fanagnany. De ro tsy tafiboaka talentandreo, tsy tafiboaka maha culture anagnany Ambarigobe, manjary mirongo amile hoe somaro atsika. Donc solution zandriko, anareo mpamotrona sponsor sy ny Forongony miaraka amin'ny zandro ahoa, ampiasa le mot festival. Ohatra vitsivitsy amiako zlaniko, asa hoe folakandra 3 heures igny jusqu'à 18 heures, mba asianareo hoe soma ho antsaiky madiniky tsy miboaka haligny, na hoe soma ny fianakaviagna araiky. Exemple, après-midi nareo mampisoma antsaiky, magnano émission enfantine, anareo mety magnano émission connaissance, hoe ino mahambariobe ny Ambarigobe. Agnatin'ny festival aby zegny, ino mampalaza ro antety ao, ampanongaro ajotsoa ro baka agny, ampisoma zay mahay magnano vakodrazana, ampisoma zay mahay mitsoka kabiry, ampisoma zay mahay mitendry accordion, mba ho an'le olo tsy mandeha haligny am'le araiky ato hoe somaro. Raha mety atao zegny, ampisoma tsaiky madiniky hoe bon niany misy concours nareo tsaiky, quartier zegny hoe contre quartier zegny hoe maro ane tsaiky mahay mihira ny tanàna io, maro olobe managna voix afaka mihira, maro ny zaza, ny tanora, ny ray aman-dreny, ary indrindra fa ny fikambanana antany be ao na ao antety ao, mahay mitsinjaka trotrobe, mahatsikatsika mahay mitsinjaka ohatra mano Ambarigobe ny Ambarigobe, mitsinjaka traditionnel. Mety atao zegny folakandra 3 heures à 18 heures, o za zegny hevitry amiako naka zegny, baka miasa le mot hoe festival, fa atsika tsy andiha rongotro
le raha ataonao azy tsara zandroko, fa le laza ratsy ny andesiny karaha tsy de tsara loatra. Somaro nano kawitry mastai, nano kawitry vody, occasion couloir io mandeha mankalazany kan'olo, andesigny aty andesigny ary. Manjary laza ratsy andesitsika. Somarô fa namoan'olo koa somarô fa tsy le lazany tsara regnitsika zo io fa nanjary lazany ratsy. Ke aminaka zegny aloha le raha atao fiaragna miasa amin'ireo sponsornao aby reo, indrindra fa la mairie, préfet, azondreo atao ny magnano zay miaraka aminao hoe ajotsoro baka antety misaona, atsika manana matsika antsika ino kidramadramany azonao atao taloha atsika misaona kidramadramany da vako tokony ta l'école teo, bokoa nafindra tary tamy terrain CG tagny. Manjary mitongilagnila baka le raha hoe le ratsy amy Somarô igny fo agny andehanan'olo, nefa le ato mahambario be ny ambario be amy le mot festival ampiasaitsika tsisy. Ora tsika mivolagna hoe festival Somarô, ampiasay azandroko le mot festival izy. Azonao ataony miaraka miasa amy la mairie, préfet hoe atsika manana io cour DL, io place malalaka be devant ny commissaire ndraiky di tribunal jusqu'à mahazo amy district ambany ary, hoe mampagnano concours, mampalaza anosy be ny recelé, mampalaza anosy be ny Tsaramaga, Tsaritsao, katakata ino mokary palissandre, maro olo tsy mahay hoe ino ma palissandre zegny, ry mampasy papeserie mety ampanovinao concours resaka loiky, ry mamanserjo ry zawady azotsika atao organisegna zandroko tiako miasa moment zegny le mot hoe festival, baka mba misy fiboahan'le ray aman-dreny hoe vakansy ry tsaiky aby aloha magnamboara fa 3 heures atsika andeha, mba mitsangatsangana ro mandeha amy stade ary na mandeha amin'ny cour DL volaniko io, cour DL mandeha mizara, mandeha mivanga zegny misy vola zegny tsisy ane mba fitsangatsangana, fa tsy zegny atsika ataon'olo l'escalier. Ino l'escalier ataon'olo amitsika? Za tsy malaigny fa raha vitan'olo vitatsika zalahy. Olo baka agny Antananarivo agny avy magnano braderie amitsika io, mihina volatsika, nefa raha vitatsika zegny braderie zegny vitatsika anosy be io zalahy, zay tsy mila olo baka Antananarivo agny andeha hagnano braderie ambario be, non. Ke zegny raha mba sosikevitra ameko ampidiriko le mot festival zandry ampiasa folakandra, ampisomenao tsy haiko zay tsy miboaka haligny, ampiboahanao ny matoelahy, ry angovavy, ry zena, ry zama, ampisomenao ro baka antety, ao ny vakodrazana, ao ny kabiry, maro ane tsy haiko betibetika agnontanianao ino ma kabiry regny tsy haindreo. Ampanovinao concours-n'olo misiky ny salova, mahanosy be ny salovagna, salle complet.
misaly mampiavaka atsika Ambaribe raha jiaby zay zany tokoa. Ke zegny le tiako ampidirigny hely am'le hoe mot festival Somaro, raha roe natambatra baka zegny avako. Donc le festival ataova folakandra hoe anareo mpivarotro resele, mpivarotro Antsarotsao, Antsaromanga, placenareo folakandra na maraindraigny manomboky 9h jusqu'à 18h am cour des halles. Igny malalaka be am tribunal ndraiky commissariat jusqu'à am district igny. Ny tsaiky madiniky managna talenta ry zaloha baka antany be ndray fa baka parti nosy jiaby ato Ambarivato ampaningapo diso io ampisomaro ro neraviravo e. Mba hitan'olo hoe aty Ambaribe ny Ambaribe. Anareo mety mikaiky ray aman-dreny Zokibe Père Jovelo mba hazavako ny père ino ma exactement tantaran'ity Ambaribe ty ataoko fa izy tsy alaigny. Karaha toany hoe samedi anareo magnano nosy ny père Jovelo hitantara amitsika am stade ary 3h tsy ao 4h hoe ino raha fognosin'ity Ambaribe ty. Maro zanakatsika zafintsika taranakatsika tsy mahay hoe nde olo gaga ane za manonony Ambaribe, ino ma nanonona an'la olo ty Ambaribe. Raha karaha zegny zandroko tiako. Mangataka aminao za zegny zandro hoa eko marigny hoe tsy mora magnano izy Zokibe ho anao aminakahy fa raha koa atao vita mataotsika na vita folo raiky ampy taon'ny Somaro ny ampiaratsika am'le hoe festival bene zegny zandroko. Carnaval ane tsy fomban-drazatsika oka azava carnaval tsy fomban-drazatsika nefa ny atsika magnano carnaval. Or carnaval agnatin'ny hoe festival. Carnaval ane dégustation hoe olo magnano sarisarin-draha ino e. Karaha ataotsika magnano Halloween. De karaha zegny. Ke naka igny sosikevitra raiky. Sosikevitra faharoe ito ararotiko mitodika aminareo fanjakagna any Ambaribe za. Sosikevitra nakaty indrindra fa préfet ndraiky monsieur le maire. Atsika managna vokatra maro Ambaribe ary maro tsy afaritsika baka ivelany Ambaribe. Karaha zegny ro havatsika baka Antanibe ndray efa ato baka Antanibe ato ro misy vokatra maro ani. Ino solution? Zio io misy le festival. Za tsy ampiasa le mot Somaro. Ino raha tokony ataonareo amin'ny la mairie, amin'ny préfecture Nosibe miorganiser nareo, manaova nareo hoe iny cour des halles igny ane volaniko malalaka, cour des halles plutôt azafady. Asiava marché io indroe isan-kerinandra. Oui, isaka robia marandraigny 6h marandraigny jusqu'à 13h olo mivarotra marché bazary karaha bazary ataova isan-kerinandra baka. Taloha baka agnaran'izo tamitsika tadio tary hoe
tsaina kamisy tsaina joma tsaina zay hoe sosikevitry naka zegny asevatsaina indro isan-kerinandro amintsika mbarobe ry avako aby iofo io hevitry ialatsika amin'ireo mpivarotra amoron-dalana tsy mety avy jery reto isan-kerinandro robia ndraiky botsy 6h à 13h mercredi robia 6h à 13h samedi io amin'ny tany malalaka amin'ny commissariat ndraiky tribunal jusqu'à amin'ny district karaha io rô baka antety agny rô baka antany be ndray fa avy rô ndraiky vokatra andreo amaretsaina nosy be ambario be rô avy rango talata tondra zanaka akondro baka agny légume ndreo baka agny vokatra ny tany ndreo baka antety ato mba hafahafa hely hoe mampiavaka atsika mbario be raha karaha zegny fa tsika tsy andeha kadalain'olo ka hoitry vody hamotoaka atsika andeha melogno lasara atsika manana antsikany one olo tsy maleo lasara io ro mandeha mandray ndribato ro mahazo gantriakandreo mahazo trembondreo ro fa gayara ro mahazo betsandreo ro fa opoaly mba ataova baka raha karaha zegny marché 2 fois par semaine zegny nareo mahita fiovandraha io robia marandraigny volaniko de 6h à 13h 6h marandraigny jusqu'à 1h matsana zegny mercredi robia botsy ataova karaha io koa 6h marandraigny jusqu'à 1h matsana fa atsika ataon'olo fanongana fa braderie vitany zegny ry mpandafy resele ry mpandafy lamba ro jiaby eo koa fa marché ny robia ndraiky botsy fôtiny le robia iny boka maro olo miasa tsy tafandeha ro mandeha raiky botsy maro olo tsy miasa ny kamaron'olo amitsika reto tsy miasa botsy ro mandeha marché botsy ke sosikevitry ameko anareo mpitondra rahalahy namagna anabavy amin'ny fanjakagna any ambario be mba ataovanareo raha zegny karaha zegny koa anao zandro wawa ampiasa le mot festival zandro anao olo nandeha andafy ane tragnonao mangalataka tsara tsenky nisy olo nigadraky nangalataka afa amitsika agny anao volagna fanjakagna anao gadregna ohatry fanjakagna tsisy raha manjary ataondreo anao volagna raha tsy manjary ataondreo koa anao koa gadrendreo tsy amidikany bon igny entre parenthèse bo avy za amin'igny ke zegny raha tiako volagniny niany am'le festivaly ampisoma olo jiaby ampanova concours par l'école hoe mihira mitsinjaka tsy tsinjaka ka hoitry edy atsika boka tsy mahay mitsinjaka koa tsy tsinjaka dera vody laza ratsy am'izay andehitsika am'le raha tsy mba hoe ty tsinjaka mampalaza zay nosy be magnano vakodrazana taloha ne nisy raha zegny koa nisy taloha zay ty agnisany micrie raha zegny taloha
mbakindry refila regny mbakindry Sylvie to amin'ny studio mpangalasary io zao boka place jiaby io fanataondreo laboratoire tsy haiko ny teo tokotany be ny lakory be ny jiramaty io io misy ro tsy haiky mpiravavy aby reny mipetraka teo ry azao ty ro eto la batterie jiaby reny teo fagnanaovany asoma zegny taloha ndraiky zay nanongany andeha andirana tsy nikatrofo be vakodrazana rombo regny ane mety ampody ry havako aby ke zegny naka sosikevitry mba topoko natopoko ary mbola hatopoko hoe tsara raha nitsika jiaby ratsy raha nitsika jiaby sosikevitry solution igny atsika mampiasa le mot festival vahiny baka andafy anetsika feno garamaso miditra anosy be nino indrasitsika boka lazaraty zay mandeha nosy be zala derofo zay fomba azo famo ratsy netono raha karaha zegny ratsy ke ampisoma tsaiky anaboaraha tsaiky asiava konkoro isaka folakandra hoe tsaiky mirany any quartier zegny hoe contre quartier zegny hoe tsindraka ny any pitsindragna pisikiny lambahoany ny viavy misy ane olo même sikiny lambahoany anao gaga aza la amin'ny any io lambahoany io mahatsikatsika faritravatra igny mahazo faritra ndre vato ataova konkoro karaha zegny question de connaissance question mentale ataova question rapide calcul par exemple la soustraction multiplication tsaiky misoma mba ialagna amle zaza tsy andeha amrodo be halignandra ziska marandraigny robaka zanakatsika ora tsika mampiasa le mot tsy mitsika atsika zao boka mihindrana hoe festival tsy mitsika fa volonan'olo indramitsika ampiasaitsika ampiasa tokony amin'ny fampiasagna izy matetika andafy agny misy hoe festival de reggae anao maregny isaka été la folie de la Rochelle matsagna anao mahita stady mipiagna olo mifamafao nino c'est grande masse plage misy raha ro mividy souvenir ma la Rochelle Rochelle ro mividy raha ma Côte d'Azur ny Côte d'Azur festival ny Côte d'Azur raha karakara zegny alignandra amizay isak'olo magnano rohonany ny amy gantriaka ny amy betsa ny amy betsa ny amy trembo amle toka vazaha ry ro ndraiky toka vazahandro samy mba tsy perty le tsaiky madiniky tsaiky ane tsy mila raha maro ro namenao cadeau premier deuxième troisième magnano effort magnaraka na mare le troisième quatrième le quatrième cinquième jusqu'à tsaiky firième ampisimegna fa tsy zegny afangaritsika ao dokitry drakidraky akô tsy haiko eky tortine ino alignandra avy amizay fatiro fanamoan'olo koa somaro zany manjary lazaratsy
ke sosikevitry naka igny am'le mot hoe festival ke za koa diso ampitianana rominaka fa disolako fa maromaro festival nitako zay anao ravoravo mizaha izy mampiavaka le tanàna maha tanàna igny ny tanàna raha karaha zegny atsika misy festival aroe donia ndraiky somaro donia baka mbola ry za tsy volagny fa maro loatra magoindreo agnatin'igny rango izy nandeha co-festin ndraiky izy nandeha association la famille fo agnatiny ao izy io amizay manjary tsisy eky le donia io raha le problème amitsika agny raha koa fa natao kabariky fikambanana ke la famille io tsy haitsika varatra agny raha zegny io tsy maintsy ravina fo io tsy maintsy ravagna fo mampalahelo lazany donia zay ty mbo agnatiny membre ny donia tam premier deuxième quatrième troisième quatrième édition ta agnatiny membre io ko festin io zay ty fa zao nandeha ia nanjaro festival donia azao mo la famille aza atao karaha zegny atsika zalabako aza atao karaha zegny ke telo natopoko igny zandry wawa mbola mipodiko eto fisorako anao na vita folo taogno ataoko folo taogno fotony nisy taogno araiky atsika nisy covid-19 igny teo tsy teo fa tanatsika fo le hoe 11e édition folo araiky amby taogno nanaovanao izy olosy lavitra anao zandriko joro ataoko anao zegny tsy olobe anao zaho fa kanefa kosa atsika samy taja manjary to zokizokinao lavitra koa tsara raha iarahana ratsy raha iarahana biby maro tagnana io zandriko leotsika avy agny fo tsy leotsika avy agny fotsika ke zegny izy zandriko isorako anareo jiaby mitandregny nagnaraka misy tsy mety volanko ampidiana aminaka ratsy volagna anaka ampidiana aminaka fa za aloha malahelo ketraka kivy za mizaha hoe festival nefa tsisy masy festival izy somaroho normal alignandra olona ane misomaroho misy kolo misomaroho nany matsagnandra folakandra ke magnano velomatsika jiaby amin'ny magnaraka koa ciao